Se thugad cuid sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Níl fiú cocis fácha go dtí go réinithe muitear stáit intaithe Mheiriceá a naithithe seachtú thuachtar an agus gob ar gob atá Donald Trump agus Kamala Harris ar ras an tíomháin. Léironn pobl bhreithinne éagsúla nach bhfuil irid na phríde idir an dá iarthóir sna stáit cinúnacha sin ina bhfuil sé ina chogadh dearg don Illevóta, Pennsylvania, Michigan, Nevada, Wisconsin agus North Carolina. Tá máta i coiste iireachtais go dóigh 100 giachailiste nua roimh 25 agus go scarthaí ar fad an chóras idithis lean Gaeilge ó chóras an Bhéarla. Tá dáháilú sin ar na mátaí atá luaite i dúrascail nua de chuid choiste Gaeilge an iireachtais ina neantar cainú géir ar churthaige an rialtais a leithin idithis lean Gaeilge ag leibhéal na híor bhunscoile. Tá freagraí a lara go deathlein faoin leathcheall gríomhach a deirtar tá dhéanú ar ghaltaí na sraithe sóisiirí is scolann na Gaeltachta agus lean Gaeilge. Trúr teachtaí dála a cheistí an taire idithis normafólí an teachtain seo faoi chóras marcaile a tá núsid de chuirsa Gaeilge tí chéan na sraithe sóisiirí. Cuirsa tá ina díospragu do ghaltaí a bhfuil Gaeilge líofa acu agus tá níos deacra na cuirsa Gaeilge na hardteiste dar le príomhuide a Lorlin. Tá sé híhir ainmníthe ar ghearrlista do leor Gaeilge na bliana ag na gradam an Post Irish Book Awards. Vóta poiblí a thacruthaí bútearí na gategorí eile do gradam leor an Post agus is féidir vóta a chaithú ar thiú na gradam. Agus curfar tús de chéirín se thugainn le hiireachtas na saona mór eile na ngéal i Galarne. Is ar Alan Esselmont, ard stúrthir TG Cahar, a bhain thar buachradam an iireachtais ag gradam commerceide an iireachtais im léana. Agus tá díospracht fibli a rachtal ag Tuairisc mar chud den éile, ceann faoi ró na man Gaeilge de chéirín, agus ceann eile de saharn cogadh agus seachtain caiseasam an Taontas Eorpach. Bíogí linn, agus na scéalta sin ar fad agus níos mó ar Tuairisc.